He wāhi hoko kai, he wāhi pakihi, he wāhi mahi tahi, he wāhi whakawhiti whakaaro, he kaikōrero, he wānanga, koirā ētahi o ngā hirahiratanga o te whakaaturanga Ako Ararau e whakahaerehia nei e te rōpū Tupu Ora. Koinei te tau tuatahi o tēnei whakaaturanga ahurei, engari nā te kaha o te angitū, kāre e kore, ehara tēnei i te mutunga. Anei rā a Ashley Nathan. Hāraru pai ana te whenua o Kirikiriroa i te taenga mai o Ako Ararau. Ko te reo Māori kei te ngākau o tēnei kaupapa. Ā, nō reira, ko te koanga ngākau, ko te kite, ā, i te kaha o te pātuki o te manawa o te reo Māori i tēnei huihuinga o Ako Ararau. Nō te rangi nei piri tahi mai ai ngā tini kaupapa Māori me te hunga e hiakai nei ki te reo ki te whakanui i tō tātou ao Māori. He kaupapa nā Tupu Ora tēnei me te whakaaro ake kia whakatūria tētahi huihuinga Māori kei roto i tō rātou ake takiwā. He pakihi Māori, he pakihi kōrero Māori, he kaiārahi Māori, he kaimahi Māori, he kaupapa Māori. Nō reira, e rongo ana i te ātaahua o te noho a te Māori. Ko te mātotorutanga o te kaupapa kei ngā ringaringa o ngā pūkōrero me ngā tohunga kei te āta whāngaihia ki te hunga kua tae mai. Ehara i te mea e taea ana te kupu te whakaahua i te nui o te koa, i te hari i roto i te ngākau ki te kite i tēnei tūāhuatanga. He mīharo katoa nā, nā pūkōrero kua rangonahia e taringa, ā, me te mea anō hoki, ā, kei te kite hoki au i te whanaketanga iho o tō tātou reo i ā tātou kaupapa Māori katoa huri noa i te motu. Me te aha kua whai wāhi mai ngā pakihi Māori huri noa i te motu ki te whakaatu i te pai me te reka o ngā kaupapa Māori kia whakaaweawe i te āpōpō. Kei whea kē mai he kaupapa atu i o tēnei kaupapa e kīia ana ko te ako ararau, e tōtō mai ana i ngā momo uepū, e tōtō mai ana i ngā momo pakihi, e tōtō mai ana i ngā momo kaupapa Māori kia kotahi. Ko te hanga nei kua roa tēnei kaupapa e haere tonu ana engari koinei tana tau tuatahi, he hiahia nō te marea me ngā kaiwhakahaere ki te haere tonu. O he tuatahitanga tēnei. Ā, ko te tūmanako ka haere tonu te kaupapa nei, ā, engari kei te āhua tonu o te nui o te āwhinatia mai o te kaupapa nei i roto i te wā. Ko te āpōpōtanga o Ako Ararau kei roto pea i ngā ringaringa o te iwi. Mā rātou pea e kōrero. Mehemea koinā te kōrero, oh, ko te wāhanga kia tupu ora, ko te whai, ko te whakatutuki, ko te kimi huarahi ki te whakatutuki kia tū anō te kaupapa. Ko te pae tawhiti o Ako Ararau, whāia kia tata, ko te pae tata, whakamaua kia tīna. Ashley Nathan, Te Karere.